Nasılsınız? Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah. Sağ olun. Siz de. Bizim Ali Mahmut. Öyle mi? Gel Ali Mahmut. Manzara çok güzel. Tamam. Böyle yandığımız zaman tam böyle yok sıcak değil. Güzel. Şeyin yerinde. Şimdi orada. Önce kayıt edeceksiniz. Evet, girelim bir kayda. Kameralar gelsin. Başlayalım mı? Siz söyleyin ben Sizin kayıtlamanız. ileteceğim.